жақта күн ыстық. Әлі сырға тақтым. Әнде браслет тақтым. Әнде әнде браслет тақтым. Омно, оно вот. Оно все на лангу. Лисичка трогает ее везде. Будем. Пожалуйста, мы по уроту руки. Чем? Оно. Оно, говорю, кинга, алганам не да, и сижу, дай мне жопу, говорим, надо слушать, я слушаю, так салам. Мне их более сарло говорит. Да? Надо салам, да, урок был, это зеленого. Бізде жаңбыр жауып жатыр. Кеттер сүрсе, жерде. Оң жаршады. Алды қолым. Қазір жүр сабақ қой менде. Біз өзі қачты өгелдік. Күн шықты, жаңбыр тоқтады. Мені біздің алған заттарымыз. Мынау корейский шай, токбокки, жүзім майы, корейский лечебный пластер, казахстанский шоколад, духи Версач, сосын патчи, бетке арналған корейский сыворотка, және тағы да басқа заттар алдық. Келесі видеомда кездескенше, сау болыңыздар.